Ok, nyob zoo yom, ntawm no kuv yog muaj me ntsis xov xwm uas yog tawm tshiab tshiab los hnub no yog kuv xav hais, coj los hais rau yog hnub no yog hnub tim 14 lub 4 hli 2018, uas yog kuv tau txais ib tsab ntawv los ntawm tus tswj lub tuam txhab Facebook yom, nws tau tshaj tawm rau cov phooj ywg uas lawv xa rau kuv thiab, kuv kuj tsis paub thiab tab sis cia kuv los muab rau peb saib hais tias yog nws hais txog dab tsi yom. Xws li nws tsab ntawv kuv kuj muab thaim los ua ntawv Hmoob, yog li ntawd caw rau peb sawv daws los saib, yog saib nws hais li cas. Nim no kuv yuav coj nej mus saib tsab ntawv uas yog nws hais yom. Xws li nws hais tuaj ntawm no yog, kuv yog Mark Zuckerberg, tus thawj coj ntawm Facebook, nyob zoo txhua tus. Nws zoo nkaus li tias tag nrho cov lus ceeb toom yeej yog tiag tiag. Facebook siv yuav raug nqi nyiaj, nqi nyiaj tej zaum mas ntshe yuav raug xiam nqi nyiaj me ntsis txog ntawm kam siv Facebook yom. Thiab yog tias koj xa cov lus no mus rau 18 tus neeg los yog tias 18 tus phooj ywg ntawm koj tus Facebook yom, koj lub icon yuav tawm ua xim xiav xiav no, thiab nws yuav ua tau dawb rau koj, tej zaum mas yuav siv dawb los yog tias tsis xiam nyiaj ntau rau yav tom ntej. Yog hais tias koj tsis ntseeg kuv, tag kis thaum 6 teev tsaus ntuj tus Facebook yuav raug kaw thiab qhib nws yuav tau them, tej zaum mas ntshe yuav yog them nyiaj, them nqi nyiaj thiab yom, kuv kuj hais tsis tau tas los thiab. Qhov no yog ua tag nrho raws li txoj cai los ntawm Facebook lawv tau tshaj tawm yom. Cov lus no yog los qhia rau peb txhua tus siv Facebook tias peb cov followers tsis ntev los no tau muaj teeb meem ntau heev. Yog li peb thov koj pab kom daws tau qhov teeb meem no. Peb xav kom peb cov neeg siv sij hawm xa cov lus mus rau txhua tus neeg hauv koj tus Facebook no tej zaum nws hais teev npe raws li kev txiav txim kom paub meej tias peb cov phooj ywg hauv cov neeg siv. Yog tias koj tsis xa cov lus no mus rau tag nrho koj cov neeg hauv xov tooj ces koj tus account yuav tsis muaj kev sib koom tes nrog kev los nrog kev sib tham nyob rau hauv kev tham lus hauv Facebook. Tus Facebook yuav raug hloov txim tshiab no. Raws li kuv muab qhov khuam maim los thaim thiab txim tshiab rau kev sib tham nyob rau Facebook. Lwm Facebook cov neeg siv peb yuav ua ib qho kev hloov tshiab rau Facebook txij li thaum 23 teev tsaus ntuj mus txog rau 5 teev sawv ntxov hnub no. Yog hais tias koj tsis xa qhov no tag nrho rau koj cov neeg, hloov tshiab yuav raug muab tso tseg, thiab koj yuav tsis muaj peev xwm sib tham nrog koj cov lus sib tham hauv Facebook. Raws li nws tau sau tsab ntawv no yog yuav kom peb xa nws cov lus mus rau uas txhua tus phooj ywg yom, kom uas thiaj li siv tau yom. Yog tias peb tsis xa ces nws yuav sib tham tsis tau lawm no na. Thiab qhov ntxiv yuav mus them tus nqi, them tus nqi tswj tsis yog tias koj yog tus neeg siv heev, yog hais tias koj muaj tsawg kawg yog 10 leej los yog 10 tus neeg xa qhob qhuam thiab lub lus koj, lub lus koj yog tias daim phab uas koj pom ntawm Facebook yom, yuav tig ua xim, cov color los yog tias xim liab yom, los qhia tias koj yog ib tug neeg siv pom zoo. Peb tag nws dawb, tag kis lawv pib sau cov lus rau Facebook ntawm 0.37 percent mus cov lus tshaj tawm tau ntau tshaj cuaj tus neeg ntawm koj cov neeg thiab nws yuav tsis pub lub neej rau koj saib thiab nws yuav tig ntsuab lub pob saum toj no uas nws thiab koj yuav pom tau cuaj ntawm koj.